In nomine Patris et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. O crux, ave, tum pendebat Filius, iste enim Agnus Dei, qui tollit peccata mundi. O crux, ave sanguine eius, liberamur a peccatis nostris, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Quia peccavi nemis cogitatione, verba et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nostra debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, ora pro nobis nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Requiescant in pace. Incende ad flammas! Kindern Evas und erlös uns.